morning students, welcome back to my channel Laija Entertainment. Ngasi aigi channel na amkana gap khara leir mutuna tamaya utaramna okchari. Ngasi ji amne special aba vlog amo oidoini maru oina ngasi aina nainadoi sidasu aigi maningda board asu iduna leirabani. Mamangda date 16-17 July da Board of Secondary Education Manipur makhada organize toraga akoina syllabus revise tobagi reduction tobagi plan ama leikibagi matang kitang kupna ne ai isai subject ki oiba geography subject ki oiba kitang ne jage tobani mamangda aina blog amadi semjakhibani aduda yana details oijabang ngamja hogdre na ngasi ta senga mai isana hai matang sida aina sida ijari basini sida revise syllabus geography ki oina plan B ne ne jari plan B matungna 50% reduction happen apoi plan A na leikibani kitang ai samjan jage plan A mamang su ai mamang blog to ai sum view I adu link to su yang huda ba yauragadi ai adu link to su description da ai hapcharake plan A sina kamai 30% reduction akhoi le whole syllabus 30% reduction torakani haba masi kari gi torakpano haba kana boshe me torai base masi hoji leiba akhoi covid-19 gi pandemic sina maram ore araga torakpa reduction ni masi September thadi class hoba taragadi akhoi 30% reduction da lakpa yabai phibam lei habani aduga 50% reduction asina plan B ni 50% reduction sina plan B da challi maje masina mu September lora matungda September 4 akhoi class tobu yakidre khalaji adu matungda akhoina October November da horakpa taraba adu 50% reduction da lakpa ya to hoju phaugi da aina sum yengjaba matamda ai masigi ai isagi oiba assumption ni masi aina sum asi oirani haba accurate nati najade adu aina ngasi na 50% reduction aina na du si kari na haba kanda hoji August thalo chale September tha se hai ngasi ta ngai adu September tha phau da ekoi leiba phibam masida manipur pumba gi oiba akoi class toba school se schooling se sum continue toba yar ka toba ai gi mota mandri hoji phau da mandri abani yaragadi 30% lakini mandabani possibility and one level say 80% chance and level say akoi 50% reduction da lakpi yaeba adu ngarang na han gi pawi matungna Assam gi oina di 30% reduction da yanaraga akoi Assam board na adu curriculum thokrabani akoi Manipur gi no ji chap chabadi leitri adu go 50% reduction da maru oina sida oibi yai 80% chance 50% reduction da oibi yai na sida oina ne jage tawbani ahan bada ai kona mathangi blog da 30% reduction su kamai tawdagi ai ne jarake ai geography yo iba 50% reduction sida ai ne jarake asmai tawi 50% reduction sida ai khoi gi unit che kari kari yauri ma kya ori ha bado ai amtanga I thok jarake sida pdf file amus leibani pdf file du sum mayam ni bibia gani unit 1 sim yaure unit 1 se magi marks ai ijarake sida mark taruk ne mas unit 1 se mark taruk leire then unit karam yauri haba matamda unit 6 sima yauri unit 6 sina magi marks na orisine kaya oi ke haba matamda mark tari oi aduga unit 7 su yauri unit 7 ki su mark tari oi bani aduga magi case study haina ama khan delete tar case study sima reduce haidra natraga maze deleted haidra adu ma lerabani then unit akoi lastly Manipur gi unit sima yauni ma se ma manga oirabani aduga unit 11 map ki matang ni unit 11 se map ki matang ni akoi map ki matang ni ma ahong leite ma ani su leire punna punchale haraga tare 7 ko 14 is 18 20 25 26 27 total marks se 20 kun tare hai basi leng dana lai aru period machine se total period machine se tara tare number of periods ko number of periods se kya phang gaya ko 17 ne basi number of periods se sumai tara ka lai bane asine ba aina ne na duisi unit 1 sina mark taru ki hangani hana unit 1 se ma ahum khatang hangbani hana koi normal schedule dadi unit 6 sina mark tare ni hana manga oibani unit 7 sina tare oire hana manga oibani unit 10 akoi Manipur gi matang na na unit 10 se masi hana ma ani khatang hangbani hana manga oire aduga
Map ki matang di ahong thudun leitre ma ani le punna kun tare ti ahong lei roi haban masida ahong lei roi daba amtang ga ai haijara ke akhoi number of questions sing che asi tara ma thoi asi ahong lei roi question 1 dagi question 2 question 3 question 4 question 5 question 6 7 question 8 question 9 question 10 question 11 samna harabada sigi question number of question tara ma thoi hangani habasi sigi ahom di lai roi aduga question 1 ga 2 ga 1 mark ta hangani habasi sum lai ra dabani 3 4 5 even 6 paw hai ta sida map yaurabani 2 marks sim oirani sigi sina ma ahum hana sum lai bani last ki sina ma manga lai bani punna smai taraga kun tare che total marks se kun tare oi bani bu geography asigi di ahom budi lai roi hongai se sida unit ne unit mayam review okay punna geography unit tara ma thoi lai badagi unit che manga khata da reduce to apane masida ngasai lapthokiba chapter singi mark to sida hapchen da dia da bani maram di kuntare ngasai kuntare di home da bani na masida ne ba angang sing sina karam mongi question mark ya bi question ka karam unit de hangdu ne apse masine chamam na masi khajitang ne ba ina haina ba gidamakta masi block se semjari basi okay yeminasi sigi 50% reduction tor pase masi yamne kitang problem di ois satra mairo singda chapter di hanthare habi wani hoi adugi kitang load ti kitang hanthare adu 50% reduction se yamna chamam na oza sing dasu yam chamam na haiba da ji mau sa mai to na tamina haiba da mark ya kya hangane haiba namda any type of question se hanga pe habi ni mark da hanga pe haba oe ro sik khudang na ngosi ki unit ai am tang haijar ke yam samjan na side ige aina side swai de ige unit 1 se mark ya unit 1 ki mark se kya hoki ba mark taru ne unit 6 tuna mark tare ne am tang ai sida isu matai ni ije ke ko unit 7 china mark tare ne aro ko unit 10 manipuri matang ma manga ne aro unit 11 je map to adu ma ani ne adu map sidi tham gra se tonga ne sigi map sigi tonga tham gra se ko sida oriba 7 7 14 14 ga 6 ka di 20 re 25 marks hai sigi 25 marks ne ba kada di kamaina hang tu na ha sini sini luis asi ang tai ne ja ke sida emo sida yeng biro 6 marks 7 mark 5 marks samna harabada sigi any chapter sigi mari jimon de any chapter ma de 5 mark ke question hang bi ya ba phibam oi re ba ji sida 5 mark 5 plus 1 hang bi hai Hande sida 5 plus 2 hangbe ai na si sisu 5 plus 2 hangbe ai sisu 5 ma gi manipur chapter se ma ani khata on han hujikti 5 ma gi job now question am hangbe ya be phibam le samna harabada possibility chances yang one se kai oi ya bakanda sigi chapter mari ma pithoi ba chapter mari je ta kara ba chapter mari je masi mari sim de any ko chapter ma khata gi any unit gi 5 ma se hangbe ya be phibam am le re bo jik karam ba de hangkani ha ja khoi khang tere bo jik Mahinoi su chamam je sinya hanadi sigi system ta 7 an lay bane or ai akoi shoidana mani si khangita hojiki sumaina reduce tor bane chapter han thaya bane adune ai mai roi sina hai chapter de han thare adugum sidana hena kitang problem am thoe any day hang pe hai aduna oibi aba question sing oibi ya possibility sing ja yengba dai ma manga gi side sheng biya ma manga gi side ko hang pe hai adubu ai gi suggestion ai gi matam sanga akoina Boro secondary education gi makhada class 10 gi syllabus nei na ropgi ai akoi gi experience oza akoi gi experience ta kitang haijaning ba mana maru oina mairo sina sigi chapter ani si yeng bio unit 6 ka unit 7 je ani si mamang de so akoina manga pi bada sum hamduna la pa ma je ani si hana manga pi se ani nei na bio ma je manga plus 2 oina hangbi ba 7 marks manga piba ma hangnaga ese type ta tu mark macha hangjen gi bi ai ka shu ka le ti chances le hangbi ya re ba le te adu gum bagi kaino thok de blueprint thok 3 adu gum bagi akhoi gi akak na ba mark pattern thok na te asi mai ro sina si ma clear oi bi ga da ba si su 5 plus 2 da hangbi ya si then natraga moi si kamai hangbai 7 se oi na bo na bo kanda 3 plus 1 to 7 oidana sigi chapter sidagi 5 mark pi bang hangre khala se sigi chapter 6 sidagi chapter 7 sidagi
7 से ओना बोदा मा ahum piba amaga ahum piba amaga ama piba amaga hapchan bi ya 7 mark tahan bi ya asi mana so ham bi ya si chapter sing si na ta ba si manipur ba chapter se nga se manipur chapter se mula phala mark tara bi ma si manga na tra 5 na tra 2 piba amaga 3 piba amaga 5 oi bi ya oi ra bi ya condition to any possibility si ya la aluga ai khoina si da kitang matha sa ya si kai na ba kan 50% reduction si da possibility yang one ya question sing se 1 mark piba 2 mark piba han hangam da 1 mark piba hangap ya ba piba leba 3 mark piba hangam da hangap ya piba leba manipur ga se 2 mark aloi se 3 mark piba ga hangap ya natra direct 5 mark piba jot lang hang pu se ya alu ai nga sa haija khiba sigi unit ani se han nei na bi 5 marks da di unit 6 agriculture ga unit 7 manufacturing industry have unit ani se han da gisu mo je 5 marks da hangan ba oi bali na masi ani se han 5 marks da nei na bi ai gi suggestion ni masi ma masi de so idan hangani ha ba tin na de adu se ani se chances wangi se han nei na bi masi ma hai ni then some kudam na unit 1 ha se unit 1 ge ai se da hai je ke ko unit 1 se mark ya ni mark 3 ne mark 3 pi se 3 plus 3 da su mark 3 su oi bi ya tro asi oi bi ya ya ba ni natraga or natraga ma manga pi ba ma si da ese ta phanga ma ama pi ba ma samjala ka asi su oi bi ya asi su oi bi ya then akoina 2 plus 2 plus 2 su hang bi ya chances le ba chances alu chapter loina mak tagi di 2 plus 2 plus 2 di loina mak hangoi ta asi su yenga da na mai ro si kitang akoina jambal khra taw godaw ni moi je khra punchal laga oi bi am condition du yenga da ba masi ko possibility yang wangi ini 1 ga se akoina 1 mark pi ba pa ba 2 mark pi ba pa ba 3 mark pi ba pa si su kya we 6 mark oi tro 3 mark pi ba ma ga 2 mark pi ba 1 mark pi ba ma hang jada ni si then 5 mark pi ba 1 mark pi ba ha de samna harabada aina video se kari gi damta namjari na har kanda possibility reduce tawre na angang sing yamna hanthare tangkhai hanthagre hana yam nuai na laiba gi mong sum comment mayam lai hanthara ga di si ka pa khot pa ga hana yam lai ri se madi dai na haining lib se possibility yam tongan different types of question possibility yam wang pa ni na mairo sine hana kup na chapter pitho iba chapter mari khatani pa doi chapter mari khatani ko masi kup na ne na bio textual manung da thit na ne na bio bam obia ko question sing to di ai adu gi damakta kamai ta mai obia kamai na hang pia question ha bu di ai na mathang blog ama so ai semjara ke adu da su makha ta ba ai gi channel asi da sum yeng view yai ma kai mai ro sing na khang da ba mai yaw ba sing ai comment section na comment to video ai whatsapp number sum ai description da pizza bani ai na khang ja ba ai subject ko be khara hajar ke ato subject ki di akupa malon che to na ai adu da ai khangja dre al pdf file am khak lai pado adu shu ai na lai ta ba tar ge sum share sum tawjara ke marak that na ai map ki matang do am tang hai rakke map ki matang to na confuse ni ngai mudi laite ha na ga chap mane hai bi ai map se a khoi ni 11 oi bani map ki matang da map se mamang di 2 marks sum pi bana lai bani ma se al hanek 2 marks sum pi ri si ahong lai ke map ki matang da mamang da to ki mong sum taw ni ha na di han 2019 phau de khoina map se kamai to ge hanu tam da 1 plus 1 and p ba ye pa gi map ama ado location to ma ama p bane ba ado 2020 gi parikha dai di 2 marks ai khona only for location khata gi da makta map drawing lai tre map ai pa ma board ki site gi boseng gi site ya ko ssl se exam to gi se na si gi site gi pira ani ai pa map ma pira ani ai pa pira bane ye pa gi da makta mark lai tre ha bane just ai pa map adu da when pira ba ek provide to biri ba ek map aduda India map aduda akhona location ani pira kane mamanga golden quadrilateral pi kibani namru steel plant assam na based on namru steel plant pi bane adamai tara ani location pira kane sidari tadana confuse to ngai lai tre yana khate kari gu ba matanga last na ya hajaram ge sida nairo sina gi comment box te yam tor period asi kya no period si kari no period masi pi si kari no ana hang pe awi masi kashinate unit amalation number da sangba period machine period hama have say koina usually to 40 or 45 minutes and load in ever kudana unit 1 se ma ti taruk laytana masi period ani da have ne period ani da lotion bi gada bane have ne period ani logo den 40 45 minutes ki period ani da loy gada unit amalation bakanda unit 6 se period taruk
दा लोइसनबगी अखोन एप्रोक्सीमेशन पाबनी को सी फाउ लोइसन भी याबी चांस ले है ना पीरियड मसिंग पाबनी यूनिट अमा लोइसन बदा लौरिबा पीरियड मसिंग से क्या होगदबनो हाबनी मसिंग तंगाई माइरो सिंग दा पीरियड की मतंग याम हंगपदो अदु मतंग क्लियर तौनिंगी मसिंग अरोइबा अमतंगा माइरो सिंग दा इना खांगनिंबा अमतंगा सिगी चैप्टर 7 दा ngasa ina chapter 7 ga mak case study amaka maning da yawi tan chapter loram dai da ai si like the text book da isin page number ina haijarake sida chapter 7 je chapter 7 gi maning da moine ibase 50% direction chapter se case study do chapter 7 gi sida yaure page 77 da yauri tari ki textbook ki page 77 da yeng biyo ko a case study na yawban mama 2020 da su question ma hangki bani ho training industry german area training industry matang da hangki bani a case study se masi ma lok thok ra ba masi ma lok thok ra ya sai gi masi confused le yaur ba su atei di loina kup na ne bi obia possibility sing che nai ro shin yeng biro nei na biro ado any confusion doubt era ga su ai comment section comment to biro sum aina khangjaba amasung aina haibi haba aina ngamjaba rai gi site gi sum mating pangjarake masi hairaga ai ngasigi video se swai de lo shinjage mayambu ko kana thank you all.